Si, awor aki ta importante pa nan por inskribí. Ta bon pa mi menshoná tambe studiantenan ku ta bai studia na Hulanda tin un kombinashon di dos finansiamentu di estudio. Nan tin un di SSC i un di Duo. Riba nos website nos ta duna nan informashon tambe kon pa yena tur e formularionan di Duo. Nos tin un yená kaba riba nos website ku e informashonnan básiko ku nan por djis yena nan informashonnan personal riba dje. Nan mester registrá tambe riba Studielink. Esei ta un website sentral pa nan por registrá na e skol ku nan ta deseá na bai hasi na Hulanda. I hopi hopi importante, si tin un estudio ku tin un numerus fixus ku mester wòrdu skohé a base di kantidat di studiante pa por wòrdu aseptá na e skol, nan mester hasi esei promé ku diesinku di yanüari. Dus te ku mañan promé ku bisa 6 or djatardi akinan dor di e diferensha di ora nan mester registrá pa nan por bin na remarke pa haña un lugá na e skol. En teoria, seguidamente, asina riba nos website, nos ta duna nan tur informashon kiko tur nan tin ku yena, kiko tur nan tin ku koloká. Anto despues ku nan bira nos kliente, nos ta bai sigui informá nan konsekuentemente kiko ta na importansha pa nan sa kiko tur nan tin ku hasi.